dab tuag sawv los xa phooj ywg mus tsev. Yog ib zaj dab neeg uas nyuam qhuav tshwm sim los tsis ntev no nyob rau sab Noom Hem, cheeb tsam li xyoo 1990 tawm ntawd. Ua ntej uas kuv yuav los tham zaj dab neeg no thaum pib mus rau thaum xaus, vam thiab cia siab hais tias nej cov uas tsis tau nias tiv tam kuv yuav pab nias tiv tam kuv txhawb dej siab rau kuv nyob rau lub sij hawm tam sim no. Zaj dab neeg no tshwm sim los ntawm ob tug phooj ywg li uas Nom Koob thiab Nom Yeej. Nkawd kuj yog ob tug phooj ywg uas sib sib hlub, sib pab sib raws puag thaum lub sij hawm uas nkawd tseem yog tub hluas kawm ntaub kawm ntawv ua ke. Ces nkawd yeej sib hlub sib pab sib raws, sib thuv mus mus los los thaum ntawd los txog rau thaum uas nyias muaj nyias lub neej, ua lub neej los txog nrab neej ntawd. Nom Koob nyob rau sab tom zos Khab Phaj Nias, Nom Yeej nyob rau sab tom zos Nyooj Huam. Yog leej twg yog cov uas nyob cheeb tsam no, ces nej yeej paub zoo tej teb chaws no hais tias tom zos Khab Phaj Nias txog rau sab tom zos Nyooj Huam uas nce rau pem pas dej, nws deb li cas. Raws li kuv saib mas tej zaum yuav deb li uas 5 6 kilomev tej ntawd. Yog mus ko taw maj mam ces yuav tsum yog li 2 xuab moos mas thiaj li txog. Txog rau xyoo 1990 tawm ntawd, txoj hmoo tsis muaj, Nom Koob txawm mob mob ces Nom Koob txawm tau ncaim lub ntiaj teb no mus. Thaum uas Nom Koob tuag lawm ces Nom Yeej kuj yog pab hlub tshuav txog Nom Yeej ib tug phooj ywg uas sib sib hlub es tau tso lub ntiaj teb no tseg. Nom Yeej kuj mus pab Nom Koob lawv cov kwv tij lig dab lig qhua thiab mus pab hauj lwm. Mus tau ib hnub ntau, ib hnub ob hmos los yog, ces hmo thib ob thaum uas hnub uas lawv qhuav txws tag ntawd ces lawv haub cawv thiab sib sib tham txog ib tag hmo ces Nom Yeej qaug cawv tsaws thiab ces Nom Yeej txawm tuaj tau ob hmos no ces rov qab mus tom tsev mus saib poj niam me nyuam nyob li cas rau es tag kis kaj ntug mam li rov qab tuaj pab kwv tij neej tsa muab Nom Koob coj mus zais qauv lauj. Ces Nom Yeej cia li los taw los mus lawm. Thaum ntawd ces yeej tsis caij tsheb cav los yog tsheb loj li, mus ko taw xwb ces cas Nom Yeej los dhau rau nram qab zos no nram no ces cia li tsis nco qab tsi li ho cia li zoo ib yam li uas npau suav, tiam sis mas nws kuj tsis yog npau suav, nws kuj yog tiag na. Nom Yeej tsis nco qab hais tias Nom Koob tuag li, cia li pom Nom Koob raws qab tuaj hais tias mam li xa Nom Yeej mus tsev no ces cia li nrog Nom Yeej taug kev ces ob phooj ywg ces sib tham sib tham ib yam li thaum ub uas tsis tau tuag tseem mus los ua ke, koj tuaj saib kuv, kuv tuaj saib koj es sib tham lauj, tham tham taug taug kev rau qhov qaim qaim hli thiab ces tham tham taug kev puag tom Khab Phaj Nias los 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 rau puag tom zos hauv Naj Hais tom no los mus li 2 xuab moos thiaj li los txog rau sab tim zos Naj Hais uas kev nce mus rau pem pas dej Nyoj Qha pem ces thaum nkawd los txog tim zos Nyoj Hos ces aub mas tom ntshus nrooj xwb. Aub yeej tom ntshus nrooj xwb ces xab maim ntawd ib tag hmo dua lawm twb yuav kaj ntug ze rau qhov qaib twb yuav qua ntawm thiab ntshe thawj tsam li uas 2 moos tawm ntawd lauj. Ces peb yeej hnov tias aub tsem cuag tsis cuag li uas muaj dab tsi los, ces aub yeej tsem cuag tsi ces cas Nom Koob thiab Nom Yeej lawv sib sib tham los ces thaum txog nram ntug zos xwb ces Nom Koob yeej nco hais tias, Nom Yeej yeej nco hais tias Nom Koob hais tias xa txog tsev ces Nom Koob yuav rov qab no ces Nom Yeej txog tsev mus saib kuv rau, rau qhov lawv cov phooj ywg no lawv nyiam haus dej haus cawv ces mus pem kuv sib tham tso mus saib kuv tsev tso no ces thiaj li Nom Koob nrog nrog Nom Yeej mus mus txog ntua rau pem Nom Yeej qab tsis taug ces Nom Yeej cia mus hu Nom Yeej poj niam sawv tuaj qhib qhov rooj ces Nom Koob thiab Nom Yeej lawv yeej tseem nres ua ke no raws li Nom Yeej hais. Es cas nres ntawd xwb ces Nom Yeej tso, hu poj niam tag Nom Yeej tso zis ntawd sab qhov rooj ntawd ces thaum tso zis ntawd ces Nom Yeej poj niam tawm hauv tsev tuaj qhib lub qhov rooj tuaj ntawd cas aub cia li tom nyob nyob no rau pem Nom Yeej ces Nom Yeej them tas tas hais tias, Tsov tom aub, tsov tom kuv thiab los no, tiam sis cas cov aub tom vij voog dhau plaws Nom Yeej rau sab pem lawm ces Nom Yeej poj niam hais tias, Cas lig npaum no koj tseem los tsi? Ua, lig lawm thiaj li los mog no ces Nom Yeej cia li hais tias, Npawg Nom Koob, los hauv tsev no wb sib tham no ces Nom Yeej poj niam tias, Npawg Nom Koob li cas? Npawg Nom Koob twg no ces Nom Yeej hais tias, Ua, kuv tus npawg Nom Koob tom qab Phaj Nias na. Ua yus, ntshe koj npau suav xwb os, koj tus npawg Nom Koob tas twb tuag ne es twb yog koj mus saib npawg Nom Koob los ne es npawg Nom Koob tseem nrog koj los li cas? Nom Yeej tias, A, wb twb los txog no na. Nom Yeej poj niam tias, Ua, koj npau suav xwb. Ces Nom Yeej mam li xav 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 ces Nom Yeej tias, Ua, yog tiag sav, npawg Nom Koob twb tuag es kuv twb mus saib npawg Nom Koob es mus tau ib hnub ob hmos no sav, cas kuv los no tseem, npawg Nom Koob tseem nrog kuv los wb tseem sib tham sib tham sib tham ntev li ntev puag tom qhab poj niam los txog kiag ntawm no ne, es yog ua cas ne? Ces Nom Yeej tias, Koj, Nom Yeej poj niam tias, Koj npau suav xwb, koj qaug cawv zoo li ntawd xwb no. Tiam sis mas thaum no ces Nom Yeej rov qab feeb meej tuaj ces Nom Yeej cia li, A, zoo nkaus tsis qaug cawv heev thiab na no ces cia li nce los pw saum tsev ces Nom Yeej hais tias, Ua cas txawv txawv ne? Ces Nom Yeej poj niam, Yog neeg qaug cawv xwb os, nyias muaj dab tsi no. Tiam sis mas Nom Yeej poj niam yeej tsis tau luag li rau qhov tias yeej thaum qhib lub qhov rooj ces aub nyob cuag mus mos miv los mos dab tsi ntawd li rau pem kev li lawm tiam sis mas aub mos vij voog pem rov qab los xwb ces Nom Yeej poj niam yeej xav ntsoov, Ua, ntshe tsam ntsis yog Nom Koob tus xyw nrog Nom Yeej los no ces yeej ntshai kawg li ho Nom Yeej los yeej ntshai thiab tsim meej meej los, A, cas Nom Koob twb tuag na cas tseem ho zoo li no ne? Cia li xav twj ywm hauv lub siab tias tsam ntsis ntsis nws cia li los saib kuv tiag mas yuav ua cas lauj no. Tiam sis mas nkawd ob niam txiv kuj pw ib hmos ntsiag to lawm thiab kuj tsis muaj dab tsi thiab ces tag kis Nom Yeej mam li rov qab mus pab cov kwv tij thiab muab Nom Koob coj mus zais qauv tag ces coj mus zais qauv ces Nom Yeej kuj hais tias, Wb phooj ywg los xaus li no xwb, txij no tod ces koj txhob los saib kuv lawm na no ces txij ntawd los lawv kuj yog Nom Yeej kuj los nyob ntsiag to lawm thiab kuj tsis muaj dab tsi. Qhov no kuj yog ib zaj dab neeg uas tshwm sim muaj tseeb nyob rau xyoo 1990 tawm ntawd uas Nom Yeej tau tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Kuj yog ib qho uas txawv txav kawg nkaus ua rau peb txhua leej txhua tus kuj yog rhiab thiab txaus ntshai kawg nkaus. Kuj tsis tau paub hais tias nyob rau lwm lub qhov chaw los yog puas tau muaj lwm leej neeg uas tau ntsib zoo li no, nws ho yog ib txoj kev qaug cawv zoo li ntawd los yog tias tim li cas nws ho zoo li no. Rau qhov tias qhov no mas nws zoo ib yam li uas ib tug tib neeg uas nws pw es npau suav na, tiam sis no ho tsis yog pw npau suav, ho yog los puag tom ib lub zos los txog rau ntawm ib lub zos es nco ntsoov li no coj los tham rau sawv daws mloog li no, ces qhov no kuj yog ib qho txawv txav kawg nkaus thiab. Yog li zaj no kuv muab los tham xaus cia li no lawm xwb, vam thiab cia siab hais tias nej cov mloog thaum pib rau thaum xaus no yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi tau raws lub siab xav. Peb mam sib ntsib zaj tshiab tom ntej no. Thov ua tsaug ntau.